Bakunzi ba BMBC, ni David Ntamakuriro agomba bayagire, nkaba n'umuyobozi wa BMBC. Hanyuma nk'uko mubizi, turafise akamenyero ko kubakebura, go kubavunira akagohe kukuntu ibintu vyo kubaka bikiye kugenda. Yego, uno munsi twashimye kubabwira ku vyerekeye standard, ikintu bita standard mu kazi kanaka. Iyo ugiye ku muntu abaza nk'aba abasaramara bita aba menuisier, ukagenda ku mu ingénieur, ukagenda ku muntu akora imodoka, ukagenda ku muntu akora iki na kiriya, hari ibintu bita ama standard. Ni ukuvuga ibipimo ico kintu kw'isi yose kizwiko. Bakavuga bati umuryango standard ugera ngaha, bakavuga bati imeza standard igera ngaha, bakavuga bati igikoni standard kigera ngaha, bakaba bavuga bati amarangi aha n'aha n'aha aba ari aya n'aya n'aya n'aya. Rero tugomba kuvugana kuri ico kintu kubera ko mu Burundi, kubera twababwiye mu biganiro biheze yuko abubaka kenshi barakoresha abantu batabishoboye. Hariho namwe bamwe babwiye yuko ubizi cane baca bumva umenga muradendanye. Mu Burundi, sinzi mu bindi bihugu peut-être, mugabo ngaha umuntu azi akazi cane ashobora kukabura utabizi yabikoze. Naho nk'akaroro, uri nk'umuganga, ukagenda nko mu gisagara, muri ville, ukahota ahantu heza ukahakorera, abantu bashobora gutinya gusa kubera ukorera muri centre ville. Mugabo même service uyijanye mu Nyabunyegeri, abantu bakaba boca wenga bagukunda, baca umenga uri abordable, c'est ça. Ni ukuvuga ibintu excellence bamwe bamwe babona umenga irabarengeye. Ivyo bintu bikaba vyoza no mu bintu mbere vya leta canke ahandi hantu mu bundi buzi, ugasanga ibintu vya qualité abantu bariko barabigwanya, umenga c'est pas si size yabo, sivyo? Nivyo rero bituma amazu rimwe rimwe haburamwo ibintu bita standard. Standard, ugasanga umuntu batse escalier imeze uko, ukamenga ata mwana wicako. Muzoraba hariho nk'amaresitora muzojamwo bubare ngaha i Bujumbura, ukimva ati none ibi bintu vyakozwe n'umu ingénieur, vyagenze gute? Rerere ibirihe vyakozwe n'abantu batavyize canke bavyize ntibabitahure? Kuko mw'ishure mu vy'ukuri ibintu umuntu yize asumvya utavyize nizo standard nyene, kumenya ukuntu ibintu biteranywa, ama pente, ama angle, ibintu nk'ivyo. Rero iyo ubonye ukaja ahantu ugasanga escalier imeze uko, ugasanga icumba hari ibintu nyene umuntu ntiyinjiramo, ugasanga igikoni kimeze uku canke vyubatse uku na kuriya, ugasanga aho abantu basha ama trottoir, ingazi n'ibindi bidahuye n'ibikenewe, wame wibuka ko ahantu ata standard zirimo, kubera hariho ibipimo mpuzamakungu bivuga ukuntu ikintu kimwe kimwe ku nzu no ku bindi bintu abantu bakoresha mu buzima bingana. Rero nico, amatara aterwa hehe, ibintu nk'ivyo. Rero abubaka turabahanuye ko bakoresha abantu babizi, aba engineer babishoboye, bazi ama standard ibintu vyubakwako, kugira umuntu ntiyubake inzu hanyuma uri kurubaka urinjira muri escalier, uri kuraca mu muryango, ugenda urakubita imitwe. Udakubise ku mitwe nawe usanga ari birebire cyane, sivyo? Nibarondere abantu babishoboye bubaka ibintu bije amategeko. Urazi gufata nk'inzu nzima uriko urabomora escalier, ukabomora escalier, kandi hari umu engineer wari guhemba amahera nk'ayo wahembye uwundi yabihagarariye akavyubaka neza. Rondera abantu babishoboye, babikoramwo, babizi, bavyize, hanyuma bubakira amazu ameze neza ari ku ma standard. Murakoze. Niho muzaba mwubatse neza. Ibi muri rwa rukurikirane rw'ibiganiro tubwira uti kubaka neza no kugira iki? Ni ukubaka apana ibintu gusa biyagayaga, Apana ko umuntu aca inyuma ngo akabona ngo narubatse neza. Ni ibintu biri ku ma standard, bifite ibipimo mpuzamakungu. Kuko nk'akarorero, umuntu arashobora kubaka nka hotel, Ubona nk'ihoteli, wewe wubatse hotel, ntuje kuvuga ngo yaraheze ngo kurondera ama étoile yayo. Hari ibintu bitanga ama one star canke sinzi ko yibaho, mugabo 4 étoiles, 5 étoiles, 6 étoiles comme ça, Izo nyenyeri ni ukuvuga zerekana standard y'ihoteli, ivyumba. Ivyo bigirwa muri bureau d'étude. Rondera umu ingénieur abitegure, akubwire ati hôtel izoba ifise étoiles zingahe itaranabaho. Ntufate ngo kubera ufise amahera ugende ufundafunda utuntu ngo ndafise amafaranga. Oya, ugomba kubaka inzu yitwa hôtel, yitwa ivuriro. Aba bantu muri bureau d'étude tuba tuzi ukuntu kimwe kimwe cyose cubakwa ku rwego mpuzamakungu, eh? Nuze utubwire ati nkeneye iki n'iki n'iki, kinyigire kizobe kireponda kuri ibi n'ibi n'ibi n'ibi. Ahandi ho urubaka ihoteli nka perezida wo mu gihugu kinaka aje mu Burundi akanga kuyiraramo, bakubwira bati iyi hoteli nta mukuru w'igihugu yoyiraramo, kandi wari ufise amahera warikokoye kubera wasuzuguye akazi, ukanga ko ababigenewe ubahemba ngo bakore akazi kabo. Rero imbere ko umuntu wese yubaka inzu, nayo yoba ntoyi, genda muri bureau d'étude nk'aha iwacu canke ahandi babikora, bakugirire ivyigwa, hanyuma ubahembe, hanyuma inzu yawe uba uzi ko izoba ihuje amategeko utaranayubaka. Si ibintu turabomagura, uzoshima abantu batituye abahinga canke babahaye umwanya muke, aguma abomagura inzu itarahera kubaka, ngo hindura, cisha ngaha, hindura, cisha ngaha. Mu gihe twebwe abaza muri BMBC, amazu tuyabomora akiri mu mashini, tuguma tuyabomora kugira ngo aje ku ma standards ahuze n'ivyo nyene inzu ashaka. Nivyo ukubaka ibitaro bakakwima nk'uruhusha kubikoreramo, kandi twebwe baza kutubaza ko ari kukubwira ati ibitaro vyemewe bifise ibi n'ibi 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 n'ibi, n'ibindi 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 n'ibindi, sivyo? Rero amazu kugira yubakwe neza abakwije ibintu vyinshi: standard, akaba ari meza, akaba akomeye, akaba afise n'izindi qualités zoroshe kuronka uri uciye muri bureau d'étude, hakurusha kudurabomora ngo uvyitrasarize, urumva, ngo uvyicire. Nivyo. Hanyuma rero iyo umuntu yubatse inzu yayiteguye cane, n'uburyo burahakirira, kuko kubomora impome ngo ni ukufise amahera udurabomora impome ucisha ahandi, biratuma bwambere inzu yo yojegajega, kandi bari gushaka kwitegura mu ntango ukabikora bimeze neza. Rero mu kubaka neza ni mu kwikiza ama standards. Ivyo bikunda gusa mwituye abahinga. Narabwiye yuko naho umuntu yokwaka amazu ameze gute, naho yogira amazu menshi atunze, ntiyokwigera amenya kubaka nk'umuntu abikora nk'umwuga. Udashobora kuronka umuntu abikurusha, ntuba uramushikira abizi. Abafundi babizi bateza kuba babirusha aba patrons babo. Murakoze. Iyo mwubatse, mwubake neza.